võistkonna abitreener Valdo Lips , Saku esiliiga on käima lükatud uhkelt suurte tulemustega ja pika vahega Keilale . mis ootused nüüd kogu hooajal on ja kas Keila võib tegelikult teid veel hirmutada ? No tegemist siiski esimese mänguga ja kui täna kogenumate panusega igal juhul rahul poisid , õigemini siis mehed , keskendusid korralikult ja tegid oma töö eeskujulikult , kui millegi üle ka viriseda , siis nooremate panusega täna ka ei saa rahule jääda , ei tea , kas keskendumise probleem , üleoleku probleem , aga eks siis sellega tegeleme . kui sinu küsimuse juurde tulla , ma arvan , et Keila on endiselt ohtlik , et see on üks mäng ja terve pikk hooaeg on ees ja kõike võib juhtuda . selge , aitäh sulle ! aitäh !